Imagina comenzar a construir tu historia a solo minutos de Garzón, Huila. En Bajo Monserrate, sector Piñalandia, te esperan 3 lotes rurales listos para tu proyecto. 2 de 1000 metros cuadrados y uno de 500 metros cuadrados, todos urbanizados y con documentos al día. Un camino pavimentado desde Garzón te lleva aquí en 5 minutos. Cada lote cuenta con agua, energía y alcantarillado disponibles, en un entorno tranquilo y seguro. Este es el lugar donde tu nueva vida puede empezar. Solo falta quien quiera convertirlo en hogar, inversión o paraíso familiar. Agenda hoy tu visita con Borexa y haz realidad tu sueño en el Huila.